Hello guys, kadokave aphanta ningve keme kardom. Ne hem bimari han lang ma. Ne hem bimari. Bimari mek, mek e, mek dip pai sa. Pini ta ako hospital damthu nanglang. Keso pulote chelang nangverlo. Pini ke han abangke, neli ke han-up si ketun jo. Han-up ke bhaji jo. Upvai, upvai bhaji. Bangalore vanglelo, han-up nangchecho longlelo. Fo. Han-up, ha? Han-up si di, dak kelangdungver amat koson ajat ne baro ma heta han-up do. Kaita han-up vanglo, lasi han-up cholongverlo. Hem damjui pen chiklo jon so sele han-up han cholongle, hem damjui pen. Hem damjui me han-up han cholongledetlo. Amat non nangchecho thulo, chome vit asonlo. Choche jak ding hoilo mati di. Chiklo jon so sele mati di. Hem damjui pen. Pini first lo ko Bangalore chevangthu pen pini first lo cholong. Han-up ahan ne. Amat chome vitlo. Nangtum ning hang ma hanghe ma. Para lapu abangke dawai tiluplo lake, dawai chover abang ok rengno. Ok rengno kali arep amoi sui sutup ta. Sarpi lo bondi. Sarpi polo ba. Keso ahut ke jinso meme di. Seta sose kechebhongsai titi mati. Mesen ahut abangke. Nangke chebhongsai longledetlo, chelamsai longledetlo. Move vanpi-olo jo ke malis ji aphan ta nani ho. Malis pota ho. Jo. Ke malis adawai ke bui-olo, amoi arep support. Kosonsi ke malis le keme ma lo ho, lalok lo. Ta me dadi ta ho. Bang bang doctor tu pu mepo to. Perek ta dolang nani spray ke ho. Spray ke. On ha. Akum nalo. Jo labang si kemenei lo to ho do soni plama pupo. Move aphan de lasi kemenei lo to. Lasi lasi vanlo, dor ta lasi suchet. Lake 80 rupees long pu, labang ke 140 ho. Cher suet si ko-an lo. Ko-an ml ne ho de. Jo, jo. 140, 148 ladak dok ke seta neli kenam ke 140 ai. Ta 148 jo, 140 nalo ta neli pi ke. Dawai slip ke jo ho lahai. La che-ot mir. Dawai slip. Nangsi nangve arnisi ta lason lo, melo nini arnisi melo ako cheso thudet. Amatsi pini ako me pen ako cheso thu pulote anpar blood test kori nangkokpo tho, visat lang nangkokpo. Komjuri polo, akop chepabiji pu amat, an choche ajo an choche, choche, choche lo bo akop abang bilo. Amat lo bi, lo pinak lo. Pare ason komjuri detlo, komjuri amatsi arep amoi ason soi isutup dokoklo. Aphrang akom the-o mati di, la amat ajo an choche, choche, choche amat nangchungkreng heklo. Ajo an choche pini athoi the chopo pini lason the sere horom chu chot chot. Pomek janglot titi mati di la amatsi. Nanglitum ta lason chepabiji pura choche junje lason klemri bemar the-o. Bang arnam nangpilo mati cho nangpo the sa chinine detlo kente pile klem lang. Jongsi the-o kethe nangning hanghe te exercise klem mo la-an chotlo. Kecho pen e limit pen chonai lapen ingchirduk pulote cho nangkokpo, ingchirduk ta chochedet pulote gas longlokpo, anpare bemar e bisi si khai puthi krakpo jon. Proman ke longlok ke. La jo. Proman ke paise etia, chungkreng abang chungkreng heklo. An choche amat ang-om themnak lo, achethok ding yang lo, volong komason. Anpar abang non abang ke hospital adawai, abiji, injection, cho nangret, pi nangret le jo. Lasi nanglitum ta chepabiji pura choche junje dori. Ako Kethe an. Jo, lang tha. Klangno le kangphi pha kangsinsan le. Kekangsinsan se ke nane. Pu langme-olo jo, chungkreng jeng chethok ding roi ma. Anta pi kam lo nang chungkreng si mira pete ko pi kam lo anta nang eso ar-em jeng ke. Thuroi thanan tu doi. Go. Alah. Henlo ne nangpulo mati, an choningri pu, choche choche tha. Pini pen an choche pulote lapen lo. Ketahang tok kloi kloi pu. Keso chelangno, chelangno dak lo. Me po keso thudet titi ma chelang ya chinedetlo. Non pini me muchot le son lo, penap dap pilo ne keman thang chinine. Tuve ta jirlo apotsi kangsam okreng no thoni thekde ne meyang lo, aphi biak chelang lo bang de nano kat phini bang lo kat dunjui lo ma pulo kaphere thulo. Adu de ha showroom si bharia blanket, pilama tusot si bang ya chi-um lun. Theknedetlo ne okreng no. Ne ka gorom o bo, nangson ra ne chungkreng hek seta nangson ra bemari ave ne chinilo bo. Ne nangson ra bemari ong are ramu te kali. Steel body pu ba chinilo bo, chungkreng hek seta me tang o ya. Steel body pu ya ber oilo steel body pu nang chinilo bo. Kachungkreng atum ke kechepat bemar un hai helo. Are pi saide mati. Bemari unji athai si avedetlo, are pi saide atum hani. Amatsi bemar ave netum. Dei. Ingtipi chung, ingtipi bemar. Bye, don tuk. An cho nangtik lo netum.